Tapu atu Pasimata mo houʻeiki. Tapu atu Paki Sonasi, anga kehe mo haʻa matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau ʻo e potungāue. Tapu ki he fakahū. Tapu atu ki he ʻulumotuʻa. Tapu atu ki he uitou, ʻElenisi Hafoka. Kae ʻumaʻā e fānau paea, ʻisa, fofonga e mokopuna. Fakaʻapaʻapa lahi ki he pekia ʻoku kei ʻeʻepa he fakalakepā. Tangata ne tuʻu hono hingoa he loto fale fuofuanga ko e Kēnolo. Tapu atu ki he faifekau, kae ʻumaʻā e fānau makatekina, ʻumaʻā e loto fale siasi mo e ongo fāmili. Paki Sonasi, ko e moʻoni, moʻoni, kei sīlongo e maka hoko valu. Pea ʻoku ʻai tauangaʻa e fonu mo e moa. ʻIsa, tengihia e loto fale, mahutafea ʻo fuofuanga mo e fānau ʻa e kasa. Kei māʻoniʻoni pē ʻa ʻene pule. Mau ʻi heni pē mo e tangataʻeiki faifekau mo e fānau makatekina. Kau fakataha pē mo koe Paki Sonasi, kae ʻumaʻā e uitou, ʻi he lotu fakafetaʻi, ʻi he tāpuaki, tō ho loto fale, lave ai, mahutafea fuofuanga mo e fānau ʻa e kasa. Te u kiʻi koma hē Paki Sonasi. Kae tuku muʻa fakamolemole mai ha faingamālie mai tangataʻeiki faifekau. Fakahoko pē haʻatau fāmili ʻi he efiafi ko eni. Mālō. Mālō. Ko ʻetau fāmili he efiafi ni ʻe anga pehē ni. Te tau hiva pē ha himi. ʻOsi pē te u lau ha potu folofola. Fai ha tokoni mei ai. Te tau toe hiva e himi hono ua, fai ʻetau lotu, Tamai Hēvani, tau hiva he himi fakaʻosi, pea ʻe kelesi leva. 38 ʻo e himi. 38 ʻo e himi. ʻOku fuo nounou ʻetau moʻui ni. Pea fonu ia foki ʻi he ʻahiʻahi. ʻOku fuo nounou ʻa ʻetau moʻui pea fonu ia foki ʻi he ʻahiʻahi. Tokangaʻi ʻa e taimi ʻoku ne ʻave ʻetau moʻui ʻi vete ʻe he mate ʻa e fale ni ʻikai ha mālōlō. Tau sino ko e meʻa vaivai. Ko hono tupuʻanga ko e kelekele. Ko hotau sino ko e meʻa vaivai, ko hono tupuʻanga ko e kelekele. Tokangaʻi ʻa e taimi ʻoku ne ʻave ʻetau moʻui ʻi vete ʻe he mate ʻa e fale ni ʻikai ha mālōlō. Ka pekia hotau sino ni, ʻe ʻalu mei ai leva ʻa e laumālie. Ka pekia hotau sino Kae ʻalu ki he kovi ʻa e angahala. Lelei ʻa e angatonu kae ʻalu ki he kovi ʻa e angahala. Tokangaʻi ʻa e taimi ʻoku ne ʻave ʻetau moʻui ʻi vete ʻe he mate ʻa e fale ni ʻi ngai ʻa mālōlō. Veesi fakaʻosi. Ke tau manavahē ki hotau ʻOtua, pea ke tau teuteu atu ki heʻetau mate. Manavahē ki hotau ʻOtua, pea ke tau teuteu atu ki heʻetau mate. Tokangaʻi ʻa e taimi ʻoku ne ʻave ʻetau moʻui ʻi vete ʻe he mate ʻa e fale ni ʻi ngai ʻa mālōlō. 39 e ngaahi Saame, te u lau pē ʻa e veesi ʻe nima kimuʻa. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Naʻa ku pehē, te u vakai hoku ngaahi ʻalunga leʻo, naʻa fai angahala ʻe hoku ʻelelo. Te u tauhi ʻaki ha fakaniu pāpua hoku ngutu, lolotonga ʻi hoku ʻao ʻa e kau pauʻu. Ne u longo ʻi he fakavaivai, pea u taʻofi ʻeku lea neongo te u kovi ai. Pea ko hoku mamahi loto naʻe uhu ai. Naʻa ku ongoʻi hifo kuo māfana hoku loto, ʻi heʻeku fifili ʻiloange ko e afi naʻe ulo. Toki lea ʻe hoku ʻelelo: ʻEiki, fakaʻilo kiate au hoku ngataʻanga, mo e fua hoku taimi pe ko e hā. Ke u ʻilo hono ʻikai ko e ʻaunga kita. Ka ʻoku te fua lauʻinima pē hoku taimi, pea ko ʻeku moʻui kotoa ko e foʻi noa ʻi hoʻo vakai. ʻA, neongo ko e tangata ʻoku tuʻumālie taha, tā ko e koto ʻauhu ʻe ʻataʻatā. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e Vunivalu ʻo Loto Tatau, ka ʻoku aoniu ʻi he ʻaho ni pea mo e kahaʻu. Fakatapu atu Pasimata pea mo houʻeiki. Fakatapu foki Lulumotuʻa, Fahu, fakaʻeiki ʻo lolotonga toka ʻi hono fakalakepa. Uitou kae pehē ki he fānau mo e fanga mokopuna, ʻumaʻā e fāmili. Fakatapu atu ki he faifekau tauhi ʻa e fakaʻeiki ʻo e ʻaho ni kae pehē ki he haʻa faifekau tautau fakataha. Paki Sonasi kae pehē ki Fale ʻa e Matāpule. Pehē kiate kitautolu kotoa ʻoku tau ʻonuku ʻi he loto fale ko eni, ke tau kau mo e fāmili ni ʻi he fakafāmili ʻo e efiafi ni. ʻOku ou fakamālō atu he faingamālie ʻoku ʻomi maʻaku he efiafi ni. Kae tuku pē muʻa ke u fai ha vahevahe, pea mei he folofola naʻe lau ʻo tau fanongo ki ai. Kae fakamamafa ʻa e vahevahe ʻo e efiafi ni ʻi he veesi hono 4 ʻoku pehē: ʻEiki, fakaʻilo kiate au hoku ngataʻanga, mo e fua hoku taimi pe ko e hā. Ke u ʻilo hono ʻikai ko e ʻaunga kita. And for the sake of you, the children and those who are not really understand what I'm trying to say, I just want to share from this psalm, based on verse 4, it says, "Lord, remind me." Along my time on earth, Lord, remind me my days, and my time is fleeing away. Kapau ʻe ʻi ai ha kaveinga te u ʻomi ke ne hanga ʻo pukepuke ʻetau fakafāmili he efiafi ni, ʻoku pehē mai, ko e moʻui ʻoku fuonounou. Life is a temporary assignment. Fonu e Tohi Tapu ia he ngaahi fakatātā. ʻOku tala tokua ko e foʻi ʻahu pē. ʻOku tala ʻoku hangē ha foʻi hahau, ka ulo mai pē laʻā kuo puli atu. ʻOku hangē ha lele pe ko ha lova. Pea ʻi he folofola ʻoku lahi ka ʻoku hanga ʻe he tuʻi ʻiloa ē ko eni he efiafi ni ʻo fakatātā, ko e moʻui ia ko e foʻi ʻata pē. Pea kapau ko e moʻui ʻoku fuonounou, ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu ʻi he efiafi ni ke tau hanga ʻo fakatataua pe fakahoa ʻa e moʻui fuonounou ʻo taimi ki he moʻui taʻengata ʻo ʻitāniti. Pea ʻikai ko ia pē, ka tau hanga ʻo fakatokangaʻi. Ko e talanoa ia ʻa e pēteliake pe ko e tuʻi ʻiloa ko eni, ʻoku ʻikai puli ia ʻia tautolu. Naʻe hoko ko e tuʻi pea kuo ne maʻu e meʻa kotoa, nofo he palasi, ʻikai ke lava ha taha fakamatalaʻi hono nāunau, he naʻe teuʻi ʻaki e koula mo e maka haohaoa. Naʻe hanga ʻe Tēvita ʻo fakatokangaʻi ʻoku ʻikai ko e meʻa ia ke tuʻu ai ʻene falala mo ʻene tokanga. Hanga ʻe Tēvita ʻo fakatokangaʻi ʻoku moʻoni e lau ia ʻa Siope, ʻoku foʻi ʻata pē ʻo e moʻui ia ko eni. Fakaʻofoʻofa pē koloa ʻoku tau ngāue mo tānaki heni, ka ʻoua naʻa tau fuʻu moʻu nofoa ai, ka tau ʻilo ko e moʻui fuonounou. Taimi lahi ʻoku tau nofo ʻo fakakaukau ko ʻetau fononga ki he taʻu foʻou, pea tau palani e meʻa ki he māhina ka tuʻu, kae ngalo ʻia tautolu ʻalu pē ʻaho mo ʻetau ofi atu, ofi atu, ofi atu hotau faʻitoka pe hotau ngutuloa. ʻOku ou tui kapau te tau fakatokangaʻi ʻoku ʻalu e ʻaho mo ʻetau ofi hotau ngutuloa, he ʻikai ke tau fuʻu fakamamafa he meʻa ʻa e māmani ko eni. ʻOku fakaʻofoʻofa pē koloa ʻa e māmani ko eni, he ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomi ke tauhi ʻaki ʻene kakai. Kae hanga ʻe he tuʻi ko eni ʻo fakatokangaʻi, fakamaama, hanga ʻo fakamanatu kiate kitautolu he efiafi ni. ʻEiki, fakaʻilo muʻa kiate au hoku ngataʻanga. Koeʻuhi he ʻikai te u kei nofo ai pē he palasi fakatuʻi ia. ʻOku ʻi ai e ʻapi ia kuo ke ʻalu ʻo teuteuʻi. ʻIlo ʻe Tēvita heʻene aʻusia, ko e ʻapi ʻoku teuteuʻi ia ke hiki ki ai, fakaʻofoʻofa ange he palasi fakatuʻi ʻoku nofo ai. Pea ʻikai ko ia pē ka naʻe hanga ʻe he tuʻi ʻiloa ia ko eni ʻo fakatokangaʻi ko e langilangi mo e koloa mo e kakai ʻoku nau tauhi kiate ia. ʻI ai e ʻaho ia ʻe tuku kotoa ia heni. ʻE ʻalu ia ʻo hoko ko e tokotaha ke tauhi ʻi he Lami ko ia naʻe mate tāmateʻi, ʻi he tokotaha ko ia naʻe kalusefai, ʻi he tokotaha ko ia naʻe folofola mai, te u ʻalu ʻo teuteu ʻa e kolo pea mo e tofiʻa, pea te u foki mai ʻo maʻu. ʻI he efiafi ni naʻa ku haʻu pē mo e failotu. Foki ʻeku manatu. Meʻa fakaʻeiki naʻa tau toki situʻa mei ai. Pō ʻe ʻapō naʻa ku ʻalu atu ʻo tangutu mei mui, na tangutu mai pea mo hono hoa pē mei mui. ʻO talanoa lelei. Ma ō feʻiloaki pea foki mai. Haʻu ʻa Nisi pea ma tangutu ʻo pōtalanoa pē ʻa e tama himi. Toe aʻu ki he ʻaho ko ē naʻe fai hano malanga fakahekeheka. Pea toe tangutu fakataha. Hiva pē ʻa e tēnolo. Kae māfana hoku loto pea hifo ke ta laulalo. Pea hifo ko ka ma laulalo. Ko e hiva fasi ʻa kau laulalo. Ko e talanoa melie, ko e manatu melie ko ē. ʻIkai teuteu lave ʻilo. Ko e talanoa fakaʻosi. Ko e ma fepōpoaki fakaʻosi ia. Ko e ma kakata fakaʻosi ia. Ko e fanongo fakaʻosi ia ki hono leʻo. Pea ʻoku ki malaʻe pea ma fepulingaki. ʻOhovale lahi naʻa ke kiu tui ki he telefoni naʻe ʻoange. Kuo hola mai tehina. Fakamālō atu hoʻomou tukuange mai kimautolu ko e fānau teʻeki. Ke mau lava mai he efiafi ni ki heʻetau fāmili. Ko e tēnolo ʻo e tangata. Talu ʻeku feohi mo ia, teʻeki ke sio ha taimi ʻe ʻita ai. Ko e tangata kata, tangata fiefia ʻi he taimi kotoa. Ko e meʻa mahuʻinga ko ē kiate au. Ngaahi taʻu mai kimui ni ʻene moʻui, feituʻu pē naʻe ʻiloʻi pea, ʻiloa pea laka ki ai. Ngaahi ʻapi siasi, ngaahi polokalama ʻa e siasi, mo e ngaahi feohiʻanga ʻi he ʻapi ʻo e siasi. Pea ʻoku hā pea mahino mei ai ʻa e meʻa naʻe mahuʻinga ai, ia ai he naʻa ne ʻiloʻi ʻa e ʻaho pehē ni. Pea ko e ʻaho eni, ʻikai ke lavelave ʻiloa he ʻata ke hoko ʻa e ui māʻoniʻoni ke foki ange ki ʻapi ʻi he ʻaho ni. Neongo ʻetau mamahi, ko e mamahi ʻa e fāmili ʻo tau pehē, ko e mole. Hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai, ko e foki ki ʻapi. Tala ʻe he folofola, ko ʻetau ʻi heni ko e ʻaunofo pē. Ko ʻetau ʻi heni ko e hikihiki tēniti, ko e lova pē. ʻOku ʻi ai hono ngaahi fakatātā ʻoku ʻomi ʻe he folofola, ko e hanga ia ʻe he folofola ʻo fakamahino kiate kitautolu ʻoku ʻikai ko hotau ʻapi maʻu eni. Ko ʻetau fou mai pē ʻi he maama ko eni, ke tau mamata ʻi he langilangi mo e nāunau ʻo e teuteu mafi ʻo e ʻOtua ʻi he maama ko eni. Ka ʻoku ʻi ai e kolo ʻo hēvani, hotau ʻapi maʻu. ʻA eni, kuo tali koau mai ʻa e fakaʻeiki pe ko e tehina pe ko e taʻokete mo e tokoua ko eni ʻi he uike ko eni, kae foki ange ki ʻapi. ʻApi ʻoku tala mai, ʻoku ʻikai ha toe ongosia, ʻoku ʻikai ha toe puputuʻu, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taimi ke toe ʻā he pongipongi ʻo fakakaukau ha meʻa ke kai he fāmili, ha meʻa ke moʻui ai, ha meʻa ke fua ʻaki e kavenga. Ko e aʻusia naʻe aʻusia ʻe he tuʻi ko eni ʻi he efiafi ni. Ko ʻene tokanga ʻaʻana he naʻa ne ʻiloʻi ko e moʻui ia ʻoku fuonounou. Neongo ʻene nofo langilangiʻia hono palasi, ka naʻe ʻilo ʻe Tēvita, heʻikai ke tau ofo ai. He ko e tokotaha naʻe tatau hono loto ia mo e finangalo ʻo e ʻOtua. Naʻe ʻilo pē ia ʻe Tēvita ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe tuku kotoa e nāunau, e langilangi mo e kolōlia ʻi heni, kae foki ki ʻapi. ʻOku ou tui ko e fakatokanga ia kiate kitautolu. Fakaʻofoʻofa pē ngaahi teu fai he ngaahi fāmili mo tau fai heni. Ka ʻi ai e ʻaho te tau ʻalu, ʻoku ʻikai ko e tokotaha ko ē ʻoku hōifua mai ki ai e ʻOtua e tokotaha ʻoku fonu ʻene tohi pangikē, pea lele he kā foʻou, nofo he fale foʻou. Hōifua e ʻOtua ia, pea ko e kakai te nau nofo ʻenautolu ʻa e ʻapi kuo ʻalu hono teuʻi, ko e kakai kuo fakapapauʻi honau loto, fō honau kofu, kuo nau ikuna ʻa e ʻapi. Ko e fakatokanga pē ia, ko e poupou pē kiate kitautolu makatekina he efiafi ni. Te u ʻeke atu he ʻuhinga pē ke ke manatuʻi e kaveinga ka ʻikai ke ke manatuʻi te ke moʻua koe. Moʻui ʻoku fuonounou. Pea neongo tau pehē ko e moʻui taʻu 70. Manatu tala mai e folofola ko e taʻu ʻe 100 ʻi heʻetau vakai, tatau pē mo e ʻaho ʻe taha ʻi he vakai ʻa e ʻOtua. Pea tala mai he folofola, ʻi ai e kakai tokolahi ʻoku nau fehuʻia. Tala mai ʻoku vave ʻene hoko mai. ʻOku pehē, ʻoku ʻi ai e ngaahi fakaʻilonga. Manatuʻi ko e taʻu ʻe 1000 heʻetau vakai, tatau pē mo e foʻi ʻaho ʻe taha. Ko e taʻu ʻe 70 ko ē ʻoku tau pehē te tau moʻui ai ko e taimi lahi. Mahalo tatau pē mo e miniti ʻe 1 pe ko e sekoni ʻe 30 ʻi he ʻafio mai ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu. ʻOua te tau mahuʻinga ʻi he ngaahi meʻa ʻe ʻosi pea ʻe ʻauha. Ka tau tokanga ki he ʻapi kuo ʻalu hono teuʻi. ʻIo, makatekina, ko e moʻui ʻoku fuonounou. ʻIo. ʻĒmeni. Ko ia te tau hiva he himi hono ua. Pea. Tau toe hiva ʻi he 386. Te u sipela atu pē veesi ʻuluaki, pea mou fakamolemole mau hiva ʻo aʻu ki he veesi fakaʻosi. 386. Ka tau ka ongosia ʻi he faʻa ngāue ē, manatu ki he langi ʻo kīkītaki pē. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia. Ko e langi, ko e langi, te tau mālōlō ai. Ka tau ka ongosia ʻi he faʻa ngāue, manatu ki he langi ʻo kīkītaki pē. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia, ko e langi, ko e langi, ke tau mālōlō ai. ʻOua ʻe ʻamanaki ʻi he mālōlō ē, ko e potungāue eni, ko e maama teuteu pē. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia, ko e langi, ko e langi, ke tau mālōlō ai. ʻOua te tau mahalo ko hotau kolo ē, ko e nofo muli eni, ko e kumi ʻapi pē. Ko e mā Sōnasi. Ko e Tāpuhā ʻa e ʻAfiona. He ko e Vunivalu ʻo loto tatau. Ko e Hau taʻeliua. ʻOku tala ʻe ho ngaahi huafa, tā ko e ʻOtua taupotu koe. Tala ʻe ho nāunau pea mo ho langilangi, mo e māfimafi ʻo e ʻAfiona, ko e Hau taʻeliua, ko e Hau fakaleveleva ʻa e ʻAfiona. ʻI he efiafi ni kuo mau haʻu ʻo ualolo ʻi ho ʻao, ke hiki feilaulau ʻi he fakafetaʻi mo e fakamālō. Fakafetaʻi he ʻoku kei Sātai ʻa Sātai. Fakafetaʻi he ʻoku kei taumalingi hoʻo ʻofa mo hoʻo kelesi. Fakafetaʻi he ʻoku kei tuku taimi moʻo kimautolu. Fakamālō atu ʻi he houa ni ʻOtua. ʻOfa pea mo e tauhi kuo ke fai. Ko e taʻefilifilimānako hoʻo foaki. Mau hao moʻui mai ai ki he efiafi. Mau kau he ʻaho fakaʻosi ʻo e māhina ko eni. Fehuʻia homau loto pe naʻe anga fēfē ʻemau hao. Meʻa ʻoku mau ʻilo, ʻoku kei hulu pea ope atu pē hoʻo kelesi mo hoʻo meesi. Melemo hifo ai homau ʻulungaanga pea mo homau vaivai. Houa ni mau fakamolemole ai kiate koe. Tuku muʻa ke mau kūlou ifi atu ho taʻataʻa. Tala mai ko e meʻa pē ʻe lolou ai ʻa e houhau ʻo e ʻAfiona. Fai ai homau fakamolemole. Fai ai homau fakamelino. Ke ongona ai ʻa e tautapa ʻoku fai pē mei he ate. Mau fakamālō atu kiate koe ʻi he ʻaho ko eni. Mau kau he ʻaho ni pea mo hono houa lotu ko eni. Mau fakafetaʻi mo fakamālō. He ʻoku mau ʻilo ko e fakaʻeiki lolotonga toka ʻi hono fakalakepa. ʻOku hangē ngali ko e mole pē mei he ʻapi ni. Kae tala he folofola ko e foki ia ki ʻapi. Ki he ʻapi naʻa ke ʻalu hono teuʻi. ʻApi naʻa ke ʻunaloto mai ke foki atu ki ai. Pea he ʻaho ni kuo foki atu ke kau he fakafeʻao. Pea ke kau he kakai ʻe tala fatongia ʻa e ʻAfiona. Ko ʻemau lotu ʻa kimautolu. Hoʻo nonga mo hoʻo fiemālie. Hifo ʻaki mai muʻa ki he uitou. Mata e fānau paea. Fanga mokopuna mo e fāmili. Ke hoko muʻa e ʻaho ko eni pea mo e folofola kuo mau fanongoa. Ke ne toe fakamanatu mo fakalotolahi kiate kinautolu. Ko e ʻaho ʻe hiki mei he maama ko eni, ko e ʻaho ʻe foki ki ʻapi ke feʻiloaki ai. Pea mo Kenolo ʻa e tokotaha ko eni ko e husepāniti. ʻA ia naʻe hoko ko e tamai, naʻe hoko ko e kui ʻi he loto fale ko eni. Pea moʻoni pē tala ʻa e pēteliake. Heʻikai lava ke toe foki mai ia, ko au te u ʻalu ki ai. Pea ko e ʻalu ki ai, ko e fō pē homau kofu he taʻataʻa naʻe tafea he ʻakau fakalava. Ko e fakalotolahi ia he efiafi ni ki he fāmili. Ko hoʻomou ʻofa pea mo hoʻomou taʻefiemāvae pea mo e sino ʻo e meʻa fakaʻeiki. Tala mai heʻikai toe foki mai ia. Ka ʻi ai ha ʻaho mou feʻiloaki, ko kimoutolu ke ʻalu ki he kauvai ko ia. Ki he kauvai ko ē ʻoku nofo ai he moʻui taʻengata. Ko e fakalotolahi ki he fānau ʻo e makatēkina. Ka tau toe fie fanongoa hono leʻo. Ka tau toe fie feohi pea mo ia. Heʻikai lava ke toe foki mai. Ko kitautolu ke tau ʻalu ki ai. Ko e fakalotolahi ia kuo fai he Saame ʻaho ko eni. Fakaʻilo mai pē muʻa homau ngataʻanga ke mau ʻilo ko e moʻui ʻoku fonounou. Ko e hikihiki tēniti ʻa e fononga ʻoku fai ʻi taimi. Ki he ʻapi mo e kolo, ko e ʻalu mo e teuʻi. Tala mai ko e kolo ʻoku taʻengata. ʻOku ʻikai toe fiemaʻu ha laʻā. He ko hono Lami, ko e maama ʻo e ʻapi. Ko e ʻapi ʻo e fiefia. Ko e ʻapi ʻo e feohi pea mo e Tamai. ʻInasi hono ngaahi langilangi. ʻA e meʻa naʻe tonu ke ʻinasi ai ho ʻAlo. Kuo ke talaʻofa mai ʻaki ho ʻAlo. ʻIlonga kinautolu te nau foki ki fō honau kofu, honau loto ʻi ho taʻataʻa. Te nau ʻinasi he koloa ʻa e tāpuhā ʻo hēvani. ʻI he efiafi ni ʻoku mau fāmili fakataha mo e fāmili. Mau kole ʻe ʻOtua kiate koe. Lilingi mai fononga mo e fiemālie he loto fale. ʻUmaʻā hoʻo faifekau pea mo e teu ʻo e fakahekeheka ko ia ki he ʻaho kuo pau hono fokotuʻutuʻu. Mau kolea hoʻo kelesi. Mau kolea ho Laumālie ke ne fakamalumalu. Mau kolea ho Laumālie ke ke fakakofu muʻa. Pea ke mānavaʻaki hoʻo folofola ʻiate ia. ʻOtua, pehē mau lotu kiate koe he efiafi ni. ʻUlumotuʻa pea mo e ngaahi fokotuʻutuʻu ʻo e toʻo fatongia ʻi he toenga ko eni. Mau kole pē ʻEiki ki hoʻo ʻAfio ke ke tākiekina. Fakatonua pea ke fakalotolahia. Kau mai muʻa he ngaahi meʻa kotoa. Naʻe matapoto pē ʻa e kiʻi mali masiva naʻe fai ke na ʻi ai. ʻEiki, ko e mau kole ʻi ai ʻemau ngaahi tōnounou. ʻI ai ʻemau ngaahi fiemaʻu. Ko koe ʻoku mau tangi ki ai. He ko koe te ke fai homau fakakakato. Ke hoko e ʻaho ko ia ʻoku langimālie e meʻa hono kotoa. He ko koe ʻoku tau feʻao. ʻE ʻOtua, mau lotu kiate koe. Fānau ʻi he fakateʻekina. Mau lava mai ke mau kau fakataha he efiafi ni. He ʻoku langa, he naʻa mau vaevae manava. Pea uhu he ko homau kupu. Pea ʻoku tuʻunga ʻemau ʻi heni he efiafi ni. ʻIo. Ko e hā e meʻa ʻoku fai ke fotu ko e siʻi pē kae hā. Kehe pē ʻemau fotu mai ki he fāmili ke fakamahino ko homau kupu pē. Ko e taha pē eni homau ngaahi manava ko e makateʻekina. ʻI he pō ko eni ʻoku ou lotu kiate koe. Tāpuekina mai muʻa. Pātele kae pehē kiate kinautolu kau sētuata, kau matāpule, mo e fānau mai heni he efiafi. Ko e fie fāmili pea mo e fāmili. Ko e manatu ʻofa ki he tamaioʻeiki ko eni. ʻI heʻene ngaahi tōʻonga. ʻI he fai ʻoku mau fai. ʻOku mau lotu ke tāpuekina mai kinautolu pea mo e ngaahi fokotuʻutuʻu ʻoku nau fai. Koeʻuhi ko e ngaahi ʻaho ko eni ʻoku hanga mai. ʻE ʻOtua, mau lotu atu kiate koe. Ko e pō eni ʻoku mau ʻuluaki mai. ʻI ai haʻamau kamatuku. Meʻa atu Pasimata. Kau taulaʻeiki. ʻUmaʻā kinautolu. Tuku ange mau foki fakataha ʻo mālōlō. Ke maluʻi ange kimautolu he toenga e pō ko eni. Fanguna he ʻaho ʻapongipongi na, ngaahi fokotuʻutuʻu ē. Ke tuku muʻa ki he ʻAfiona. Ke tau tūʻuta he māhina foʻou ko eni. Ke fai ai pē homau fakafoʻou mo homau tākiekina. Ke langilangiʻia e ʻAfiona ʻi heʻemau tōʻonga kotoa. ʻOtua, ʻilonga ngaahi meʻa ke aʻu ki he lotu ko eni. Fakamolemole, ʻEiki, ʻo fakakakato ki he taloni ʻo e hau. He ko koe tokotaha ʻoku kakato, he ko e Tokaimaʻananga ʻa e ʻAfiona. Ko e lotu ia ʻoku hiki atu he huafa ko ia naʻe ikuna. ʻA e huafa naʻe toetuʻu. ʻIo. ʻA e huafa homau ʻEiki mo Fakamoʻui ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻIo, tau kiʻi tuku e failotu mo e tokoua ko eni, ke nau ʻeke ha foka. ʻOku ʻi he himi 596, 596, te u lau atu pē veesi ʻuluaki, pea tuku ki he kau tama ke nau tataki kitautolu ki he ngaahi veesi kotoa. Sīsū ʻafeitaulalo ē, siʻo kau pilikimi heni. ʻIo. Homau kapiteni he koe, he kumi ki he fonua lelei. ʻIo. Afe mai ā nofo maʻu. ʻIo. Kae ʻoua pē ke fakaaʻu. ko ē kuo ʻomi he Saame ʻo e efiafi ni. ʻAfē nai ke mau aʻu atu ki he kolo mo e ʻapi ko ia ʻoku fononga ki ai hoʻo tamaioʻeiki. Fakamālō atu kiate koe ʻi hoʻo tataki ʻo e fāmili ʻo e efiafi ni. Fakamālō atu hoʻo kau mai. Mau fakafoki pē ʻa e lāngilangi ʻi ho muʻa taloni. Pea ko e kelesi mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, hifo muʻa ʻo nofoʻia houʻeiki kae pehē ki he ʻulumotuʻa, fahu, uitou mo e fānau, ʻumaʻā kimautolu kotoa pē ʻoku mau tefua he loto fale ʻi he efiafi ko eni. Pea fai ʻa ʻetau feohi, pea ʻoua muʻa naʻa toe hiki, ka ʻoku aʻu atu ki ʻitāniti. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Kapu ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua. Ka ko e ʻOtua ʻi he aoniu ʻo e ʻunivēsi ko eni. Fakatapu atu kia Pasimata mo Houʻeiki. Fakatapu atu kia Paki Sōnasi, Soakai, Maʻu mo Haʻa Matāpule. Fakatapu atu foki he tangataʻeiki faifekau, potungāue ko eni ʻo ʻEtikā Hafuka. Fakatapu atu foki he makatekina. Ka ʻoku ou kole ke u hūfanga ai. Ko e tala fakatapu e lotu mo e fonua. Kae ʻatā moʻoku ke u fakafofongaʻi atu ʻa e uitou pea mo e ʻulumotuʻa ha kiʻi lea fakamālō. Makatekina, lolotonga ʻeku tengihia mo ʻeku poupouʻi tuʻu ʻa hoku loto fale, ʻoku ke hūfia ʻo fai hono fakamaama he efiafi ko eni. Ko e koloa ia ki he loto fale ko eni. Ko hono mataʻikoloa ko e folofola. Pea ʻoku ke hū mai ai, tangataʻeiki faifekau, ʻo fakamanatu mai ki he loto fale ko eni. Ko e taimi ʻoku ʻalu, ʻoku ngaunu pē, ka ʻoku ʻikai tuʻu maʻu. Ke mau teuteu. Mālō atu, faifekau, ʻi he maʻu fakalotolahi ʻo e ʻaho ko eni. Ki he ʻulumotuʻa kae ʻumaʻā e uitou mo e siʻi fānau mo e fāmili hono kotoa. He ko e moʻoni he tengihia ʻa e makahoko valu, he ko ʻenau fānau tama. ʻIsa, naʻa ngalo hono kolo tupuʻanga ʻa e vai kolomoloma mo e fonu mo e moa. Kae fēfē ai ʻa hono mafutefua ʻa e makatekina ko e fōfoʻanga. Mālō atu. ʻA e fuʻu kalapu ʻoku tuifio ai ʻa e kau Kalisitiane mo e kau meimei Kalisitiane. Ka ko e ʻaho ko eni kuo mou tala ʻene kehekehe ʻo tau taha pē, fielau ko homou moto. Ko e ua, ko e taha pē. Ko hoʻo meʻa, ko e meʻa ʻaku. Ko ʻeku meʻa, ko hoʻo meʻa. Ka mou fakamahino ʻi he ʻaho ko eni ki he loto fale ko eni. Pea naʻe anga fēfē ʻa e ʻulungaanga ʻo Kenolo. Ka ʻoku ou tangutangutu ʻo fanongo. Uē, kuo ne fakamanatu mai. Tā naʻe sai pē ʻene lele. Tā naʻe sai pē ʻene tauhi mai ʻene lotu. Tā naʻe fai pē feohi ʻa Kenolo mo e makatekina, kae teuteu hono moʻui fakalaumālie ki he ʻaho ko eni. ʻA ia ʻoku fakamanatu mai he koloa folofola ʻaho ko eni. Makatekina, tau feohi pē mo teuteu hotau moʻui ki he ʻaho ʻe ui mai ai e mate. Kuo ne kalanga mai he ʻaho ko eni. Makatekina, mou hoko atu ʻa ʻetau ngāue. Hoko atu ʻa ʻetau feohi, kuo tau ʻetau lelei. Ka kuo u lava ʻi fakapuepue. Kuo u tauhi mai e tui totonu. Uē, ʻoua te mou puke au. Tuku ke u ʻalu ʻo nofo he ʻapi ʻo e Tamai, ʻo talitali mai ai moutolu ʻi he ʻaho te tau toe fetaulaki ai. ʻA e ʻaho ko ē he toe ʻomi e ʻEiki, ʻa Kenolo he mohe ʻi he ʻEiki, ʻe toe ʻomi he ʻaho fakaʻosi. Mou tolo ʻoku ʻikai ke mohe he ʻEiki, taʻotaʻo ai pē ke māfana. ʻOua te ke toe tuʻu, te fakamaauʻi koe ʻi he moʻui taʻengata, ʻi he mate malaʻia. Fakamālō lahi atu, Makatekina. ʻOku mou kau fakataha mai, ʻo mou toʻo e ivi lahi ʻi hoku uma. ʻAho ko ē. Mou ala mai ʻo toʻo mafasia. ʻIkai ngata pē he failotu he efiafi ko eni, ka kuo mou toe tuku mo e ʻofa ʻi he efiafi ni, ke lave ai e fāmili kae ʻumaʻā e siasi ʻo Kenolo he efiafi ko eni. Fakamālō lahi atu. Fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi, taumālie mai ʻene kelesi, fāʻofale hoʻomou moʻui Makatekina. Pea mou lau folofola ai ke hoko mai e ʻaho ʻo e ʻEiki, tau toe kātoa ai ki hēvani. Leveleva e lea, tau tatau atu, mālō. Holo pē muʻa ʻa e taulaki, mole ke mamaʻo, afi e matai. Kae lafo lalo atu ʻete maʻalali mei he ʻelepa ʻo e matakali. Haʻu ʻo fō ʻi he matavai ke ʻinasi ai ʻa e vaivai ʻi hoʻo maʻu ke fuka hiva ai, ke fakamoʻui. pē muʻa ke u fakafofongaʻi atu ʻa Mahuta Fea Fuofuanga mo e fānau makatēkina, fakamālō lahi atu e faingamālie ʻo e efiafi ni. ʻElenisi Hafoka. Fakaaʻu atu pē pōpoaki ʻofa mai meia Fuofuanga Mahuta Fea. Ko hai ia? Mo e fānau makatēkina mei he senitā ʻo Filipi. Mo e fānau Fuofuanga kotoa pē he tapa ʻo e kolope. ʻIo. Kei tēkina mai he vavā kolo ki Tonga. Pea mo e konga e kau tēkina. Ko e manatu ʻofa mai ki he keno. ʻE ʻofa lahi mai kiate koe kau mai fānau. Paki Sonasi, te u lele mo e fānau ʻo lepa mei he peisi. Naʻe taku ko e peisi e kau paiki Fuofuanga Melipoane. ʻA e peisi naʻe lata ai Kēnolo. Tali mai mei ai Paki Sonasi haʻo fekau. Te mau fakaongoongo mai mei ai. Mālō. Tuʻi leva tata. Mālō. Tuʻi tata mo Sāteki Paiki. Ai mo tuʻu hou ki tuʻa mo e afi. Ke ke utu kalunga. Kātaki ko e ʻofa e kalapu makatēkina, mo pea pē ki tuʻa, tō pea ki fakamāmālohi ai, meʻa mo ia, mālō. Tuʻu pā fai ua ena. Feilaki mo e, It'd be nice to take a photo with them. People just all thought it like yesterday. Mālō ʻaupito. Tete, no. Mālō mo ka lava mai. Lau ʻaho pē. Mo kātaki pē siʻi fakaefihi ʻapi ni. ʻIo, tō fālea. Sai ke ui he fetuku mai ngaahi koula e fuafuaʻanga. Kai ka tuʻu ange pē ngā mea laʻe. ʻE ka kese ʻa. Nena, ʻe fetuku mai pē ʻe ō atu ki ai. I think you have to go out. It's important. Go, Manu, so we can take photos. Bless you. In the back seat. Mum. Hug her. Oh, you go. Go, go, go. No, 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 no. Are you still filming? Are you still filming? Okay. One, two, three. Is it recording? Yes. She goes. Three, two, I'm just gonna go outside. I'll be back. Excuse me. Sorry. All right, I'll be back. Oh my goodness, it's so cold away. So cold. Bloody. Yeah. Mele, mālō. Mum, Mum, Mum. Nah, she's only taking, following that lead. It's okay, I'll come back. Sorry, can I leave my phone with it? Oh, with the rain. Hey, babe.